Ágætu félagar, eigum við ekki að gefa forsetanum gott klapp? Svona aðeins að leifa honum að taka af sig jakkan, en hann hérna kom hjólandi hingað og ef ég má afhenda þér orði, Guðni minn, bara strax, gjörsvel. Já, komið öll sæl og blessuð. Það er gaman að vera hérna í dag og ég fekk að hjóla. Í mínu fyrra lífi hjólaði ég reglulega til vinnu. Aðstæði bjóði ekki upp á það núna og þannig er það nú. En sjáu þið til, sko, við getum gert margt í einu. Það var nú einu sem sagt um eitt bandaríkjaforseta og honum til hnjóðs og að ósekju. Hann gæti ekki gert kortveki einu verið með tyggigúmmi og genginu við stiga. En við getum... Við getum, sko, sjá þið til, ef til dæmis Maki segir við ykkur, sko, á laugardagsmorgni, förum við göngutúr, elskan, þá svörum við ekki, nei, ég hjólreiðamaður. Við getum gengið, við getum hjólað, við getum ekið. Og það er hlutverk stjórnvalda, í bæjarfélögum og hjá ríki, að búa svo hnútana. Við getum gert þetta þrennt og þá er ég ekki að skilja... Takk út fyrir söga aðra leiðir til þess að komast frá ATB, en þetta er svona það sem ég dettur í hug núna, þess að þrjár leiðir. Ganga, hjóla, aka. Þannig að við þurfum bara að geta gert þetta eftir því sem hugurinn girnist. Ef ég vil hjóla frá Bessastöðum út í Bæjabíó, þá á að vera hjóla stígur. Ef ég vil ganga, þá á að vera göngustígur. Ef ég þarf að aka, þá er akvegur. Þetta er ekkit flókið. Þannig að við skulum bara vinna áfram að þessu. En mér nú fælið annað hlutverk hérna en að predika sjálfsagða hluti. Hjólaskálin 2017. Hún er veitt þeim sem hafa sannarlega með einum eða öðrum hætti hlúð að hjólreiðum í sínu starfi og eru hvetjandi og öðrum fyrirmynd. Og ég fer aðeins yfir þá sem hafa hlotið hjólaskálina hinga til. Það er Íþróttasamband Íslands eða ISI. Fossvogsskóli, Fjölbreytti Ármúla, Landspítalinn, Vínbúðinn og svo nú síðast árið 2016 Albert Jakobsson. Og í ár bárust margar tilnefningar sem sýna líka hversu hjólreiðar hafa mikið vægi í samfélaginu og hvernig það vægi vex og hversu mörg fyrirtæki og einstaklingar og stofnanir það eru sem átta sig á mikilvægi þess að nýta þessa leið til þess að komast leiðarsinnar í samfélaginu. Ekki bara vegna þess að síaukin umferð skapar allskyns áskoranir, heldur líka vegna þess að hjólreiðar eru heilbrigður ferðamáti fyrir samfélagi og fyrir okkur sem einstaklinga. Ég fann það núna þegar ég þarf að ferða svo mikið í bíl, hvaða er hressandi og gott fyrir líkama og sál að vera úti í náttúrunni eins og þegar maður fer sko af Álftanesinu hingað inn í fjörðin og hvað maður fær góðar hugmyndir og hvað er hressandi að finna frelsið sem fylgir hjólreiðum. Þannig að þessu leitinu til er þetta framtak líka svo flott. Nú hjólaskálin sjálf sem er hérna, hana bjó til Inga Elín Kristinsdóttir, myndlistamaður. Og sko nú hérna rífjast aftur upp sagan af Bandaríkjaforsetanum. Sko ég held ég muna það rétt að mér hafi verið sagt að fyrir í dag að hún fagni 60-afmæli í dag. Já, við skulum gefa henni gott klapp fyrir það. En hún er fjarverandi og nú rifjast þetta líka upp, þetta lítur að vera að reyna lofti sem lék um hérna áður í kominga. Að hún er í París núna, ekki satt? Vancouver. París eða Vancouver. Hún er í Vancouver í Kanada sem er reyndar, og nú veðum að eru einu í annað sko. Það þorir enginn að segja neitt við mig þegar ég er komin að ræðupúltinu.
Vancouver kufur að frábær borg upp á ólíka ferðamóta að gera og samspil borgar og náttúru. Þannig að það eitthvað sem við getum hort til. En sum sé, hún Inga Elín bjó til hjólaskálina sem við afhendum hér í dag. Og ég ætla ekki að hafa þau orð lengri, það þarf engan trumbuslátt, enga spennu, ekkert til þess að auka dramatikinn í salnum, en handhafar hjólaskálarinnar árið 2017 Isavia. Og hingaðu kominn, nafni minn, þarna sjáuði hvernig maður gerist bara gáfaður og gáfaðri, það þarf ekki einu sinni að sko, af að hann skrifa á blaði, hér Guðni Sigurðsson, upplýsingafulltrú Isavia og áður en hann tekur við hjólaskálinni úr mínum höndum, þá ætli ég aðeins að fá að segja ykkur frá því sem hérna varð til þess að Isavia núna þessa heiðurs aðnjótandi. Og það sem sé þannig að, og nú þarf ég bara að lesa því að ég vil hafa þetta rétt. Og Isavia tók sig til árið 2014 og opnaði glæsilegan hjólaskála á bílastæði komufarþega. Og þar skjólgóð aðstaða með tveimur veglegum viðgerðarstöndum sem gera allra samsetningu hjólanna engar aðgengilega og auðvelda eftir flugið til landsins. Þetta sem ég ætla að ferðamönnum þykist ég vita. Og öðrum auðvitað. Nú, þessi góða aðstaða til fyrirmyndar á heimsvísu. Enn höfum við ekki heyrt af annari flugstöð í heiminum sem býður svona góðar aðstæður fyrir hjólandi ferðamenn. Nú, í dag aðstaðan nefnd Bikepit. En nú gerum við hvað við getum til að fá íslensk nafn á þetta rými. Því að Bikepit meikar engan sens sem við að góða íslensk. Og akkur ekki bara hjóla skáli í höfuðu á hjóla skálinni. En svo, í framhaldinu, Isavia hefur unnið að lagningu hjólastíks sem tengist í Reykjanesbæ og hafa boðið starfsmönnum ástandsskoðun Dr. Bike, ég skil það þarf ekki útskýfa það fyrir mér, Dr. Bike á vorin og bjóða starfsmönnum sínum líka samgöngusamninga. Þannig að það til fyrirmyndar að fyrirtæki eins og Isavia átti sig á mikilvægi þessa ferðamóta fyrir starfsfólki sitt, fyrir kunnan og fyrir okkur í þessu samfélagi. Þannig að nafni, ég ætla að fá að afhenda þér hérna hjólaskálina og svo getur þú farið með hana í hjólaskálan ef þú vilt eða haft hana til sýnis til merkis þetta góða starf sem þið hafið vintar hendi. Ég þarf að fá með böglabir á hjólið. Ég bara fyrir hönd Isavia að þakka kærlega fyrir. Þetta mjög ánægilegt að fá þessa viðurkenningu fyrir þennan bike pit, hjólaskála. Hérna, þetta auðvitað, ég held ég geti alveg sagt að þessi 99,9% erlendir ferðamenn sem að nota þetta. Þess vegna nafni á ensku, en það auðvitað sjálfsagt að íslenska það. Alveg algjörlega sammála. Hérna, þetta virkilega gaman að taka þátt í þessu og gera þetta. Það var auðvitað frekar erfitt þegar fólk var setjandi saman hjól og takandi 5 fermetra af komusalnum sem nú orðið frekar lítið fyrir alla ferðamennina. En þetta var svo einfald lausn, setið upp, fengið því líkar móttökur, þessu verið deilt á samfélagsmiðlum, allir sem mæta með hjóli sitt setið það saman, þeir taka mynd og setið á samfélagsmiðla. Og svo þessi viðurkenning, vonandi verður þetta bara til þess að fleiri flugvöldir taki þetta upp og að því að þetta einfaldar málið fyrir alla. En bara þakka ykkur kælega fyrir, ég prófaði einu svona hjóla frá Keflavíkur flugvöldi og á Reykjavíkur flugvöld, það var svona hjólaði vinnuna. Hjá Isavia, það ekkert sérstætt. Þannig að það mætti alveg bæta hjólastíginn þar. Það svona hálgerð möl þarna við hliðin á veginum sem að en hjólastígur frá Reykjanesbæ eru mjög góður en restin, ég veit ekki hvort Isavia taki það að sér, það kannski dálítið stórt verkefni. En takk hérlega fyrir.